أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وهذا كتاب أنزلناه مبارك». ХӀара ша доссийна тептар ду хӀара Къуръан, ша массо а беркат шегахь долуш. «فاتبعوه», оцу Къуръанан тӀехь дазалашний, массо а нийсо, массо а хаза хила болуш болу некъ, массо а беркат шена чохь долуш доссийна ду шуна ша иза. «واتقوه لعلكم ترحمون», кхералашний а, оцу Къуръанах дерг а Ӏаддитина, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьадазарх ларлолашний, нагахь санна, и боху аша бахь, шу декъала хир ду шуна, герга ду шуна ша, шух къинхетам бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь АллахӀ Дала боху: «فبشر عباد», шен лайшна кхаъ баккхалахь, хӀай Мухьаммад. Муьлш бу уьш? «الذين», уьш бу уьш, АллахӀ Дала шега кхаъ баккха аьлла хила болуш болу уьш, «يستمعون القول فيتبعون أحسنه», ладугӀуш бу уьш, нийса дерг а хьаоьцуш берш бу уьш. Иштта хила болуш болу шен лайшка кхаъ баккхалахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш, хӀай бусалба вежарий, вай шадерриш а, хӀора а шен-шен а, тӀаккха хаза хин долуш долу гӀиллакхаш долуш, шен-шен дика агӀонаш болуш хуьлу вай. Цхьаверг а гуттар а чӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш хуьлу. Адамийн юкъаметтиг хаза йолуш, гӀиллакхехь йолуш хуьлу иза. Цхьаверг къамел хаза долуш хуьлу. Цхьаверг кӀеда-мерза волуш хуьлу, цхьаверг а оьшучохь гуттар а майра хуьлу, цхьаверг а бакъо а шега тӀееллачу хенахь, ша харцонна тӀехь валахь, и бакъо тӀеоьцуш хуьлу. И шадерриш а вай мел дукха дагардичи а, вай муьлхха гӀиллакх хьадаьккхичи а, шадерриш а Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхашех гӀиллакхаш ду уьш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтина хаза хин долуш долу гӀиллакхаш ду уьш. Делахь а, бусалба динехь гуттар а чӀогӀа мах болуш, бусалба динехь гуттар а чӀогӀа шен тидам тӀебахийтина, Къуръанций, суннатций а, Делан Элчано гуттар а чӀогӀа хьагайтина хила долуш долу гӀиллакх, иза муьлхарг ду те аьлча, хӀай бусалба вежарий, иза дер ду эхь-бехк хилар. И эхь-бехк хилар, иза гуттар а чӀогӀа лара, хӀунда аьлча эхь-бехк хилар ву массо а вочу хӀуманах хьо ларво дела. Эхь-бехк хьоьгахь далахь, ахь къинош летор дац хьуна. Эхь-бехк ахь далахь, хьарам долуш долу хӀума дарх хьуна эхь хетар ду хьуна. И эхь-бехк хьоьгахь далахь, ахь цкъа а Делан дозанаш хадор дац хьуна. Бакъдолуш, цхьаммо галдаьлла ма ца дина, цхьаммо къола ма ца дина, цхьаммо зина ма ца дина, цхьаммо цхьа а ямартло ма ца йина, цхьаммо кхин цхьа а къа ма ца дина, эхь-бехк шега дӀадаьллачул тӀаьхьа а бен, и гӀиллакх шега ца хиллачул тӀаьхьа а бен. Бакъдолуш, гӀиллакх, эхь-бехк долуш хила волуш волу стага, Дела реза воцуш, ирча хила долуш долу белхаш лелор бац. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن لكل دين خلق، وخلق الإسلام الحياء». ХӀора шел хьалха пайхамарш бахкуьйсу цаьрга хила долуш долу динехь гуттар а гӀарадаьлла гӀиллакх хилла церан динца. Амма шега доссина хила долуш долу, хӀокху шега делла хила долуш ислам динехь, ша дӀакхайкхош долу шен динехь а уггара коьрта гӀиллакх иза эхь-бехк хилар ду аьлла, хӀай бусалба вежарий. «فالحياء من خلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم». И эхь хеташ хилар, и эхь-бехк хилар Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхашех цхьа гӀиллакх дара иза. Абу СаӀид Худрис дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адаман юкъа ваьлча, муха эхь хеташ стаг хилла иза, муха эхь-бехк долуш стаг хилла иза аьлча, цо дуьйцу: «كان النبي أشد حياء من العذراء في خدرها». Цу замангахь, тӀаккха цӀера ялаза, чуьра ара ялаза хила йолуш йолу йоӀ, эццахь шен комнат йолуш, шен чоь а йолуш, эцу чоь чуьра ара а ца йолуш, цкъа бӀаьрг божарий латӀахь гагаза, божаршна ша гагаза, оццул чӀогӀа ларъеш хилла. Тахана вай замангахь болуш болу зударий ца буьйцу вай, арахь бу, чохь ба бац вай зударий дукхах берш. Вай маре бахаза берш масса а агӀор, Инстаграм чухула массо а агӀор, шен мел йолуш йолу жизнь, шен мел долу дахар охьа а диллина Ӏаш бу дукхах берш. Амма бусалба динехь ара ялаза хила йолуш йолу йоӀ чӀогӀа ларъе езаш ю, хӀай бусалба вежарий. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу сахьабичо боху, Делан Элча цкъа наха юкъа ялаза хила йолуш йолу и йоӀ санна, оццул чӀогӀа эхь-бехк долуш вара иза, цул а чӀогӀа эхь-бехк долуш вара иза аьлча, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, моццул чӀогӀа хьаставелла хила веза иза тӀаккха. Моццул хаза гӀиллакхаш хила деза, моццул эхь-бехк долуш хила веза иза. Цундела и эхь-бехк хилар, иза ийманах, ахь ийман диллина хьо ву бохий, АллахӀ Деле хьо ийман диллина, хьо муъмин стаг ву, хьо муслим стаг ву бохий ахь, хьайн ийманах цхьа дакъа ду хьуна и эхь-бехк хьоьгара хилар. Вай дийцира цкъа хутбангахьа, 70 герга хутба дира вай, الإيمان بضع وسبعون شعبة бохуш хила долуш хьадисаха, иймана 70 иштта масех дакъа ду аьлла хила долуш. Эцу хьадисаха дуккха а къамелаш дира вай. И дерриге дакъош ша-ша хьадийцира вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисангахьа, эцу дакъошах уггар деза дакъа иза ла илаха иллаллахӀ ду шуна аьлла-кх цо. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Эцу дакъош уггар тӀаьхьара дакъа, хьайн ийманах уггар тӀаьхьара дакъа, иза новкъахь йолуш йолу хӀума ахь дӀаяккхар ду хьуна аьлла. Иштта хьалхарий, тӀаьхьарий ши гӀиллакх хьаха а дина, вуьйш хьаха ца дина эцу хьадисангахьа, амма юккъе, цу юккъе дӀа а даьхьна, оццул дукха долуш долу декъалш юккъера, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа гӀиллакх хьадаьккхина-кх, хӀунда аьлча и коьрта долу дела, вай цуьнга тидам тӀебахийтархьама. ХӀун аьлла цо? والحياء شعبة من الإيمان. Эцу декъош юкъара эхь-бехк хилар цхьа дакъа ду шуна аьлла-кх эцу ийманах. Цундела вай ийман диллина делахь, вай динах, вай Делах тешар юкъадогӀуш ду шуна эхь хеташ хилар, эхь-бехк долуш хилар. ХӀунда ду иза? Оццул чӀогӀа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тидам хӀунда бахийтина? И дисина долуш долу дакъош хьаха а ца деш, цу юкъахь кура ца хилар, кхидерг ца хилар, ямарт ца хилар, бӀаьрг Ӏалашбан, мел дукха декъош дара эцу юкъахь. И ша дерриш хьада а дитина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь-бехк аьлла гучудаккхара бахьана хӀун ду аьлча, لأنه يقود إلى بقيتها, хӀунда аьлча и эхь-бехк хьоьга хилар ву, дисина долуш долу ша дерриге гӀиллакхашка хьо тӀевуьгуш волу дела. Хьо эхь хеташ хилча, хьарам хӀума лело ма дац. Хьо эхь хеташ хилча, хьо нехан керта хьуьйжур ма вац. Хьо эхь хеташ хилча, хьарам долчу хьайн бӀаьрг Ӏалашбийр ма бу ахь. Кхидерг дийр ма ду ахь, Дела реза воцург Ӏаддуьтур ма ду ахь. Хьайн дегӀан меженаш совцор ма ю ахь хьарам долчух. ХӀунда аьлча эхь хеташ хьо волу дела. Цундела эцу эхь хетар тидам Делан Элчано тӀебахийтина. Дела вуьйш хила болуш болчу наха ма-аллара: من جعل الحياء ثوبه, шен духар, шена тӀедугӀуш хила долуш долу духар санна, эхь-бехк шен духар динарг мила валахь, لم ير الناس عيبه, адамна цуьнан сакхталла гур ма яц, цуьнгара цхьа ледарло гур ма яц аьлла-кх цо. ХӀунда аьлча и эхь-бехк долуш хилар бахьана долуш, нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур волуш бу боху цо бен боцу дела. Ӏумар, Хаттаб кӀант Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: من قل حياؤه قل ورعه, шен эхь-бехк шегара гӀелделларг мила валахь, и эхь-бехк шегара дӀадаьлларг мила валахь, Ӏалашвалар кӀезиг хир ду цуьнгахь, хьарам долчух, хаза доцчух Ӏалашвалар кӀезиг хир ду цунах. Ткъа и боху шена тӀебеана хила волуш волниг, хаза доцчух Ӏалашвалар кӀезиг хилар, гӀиллакх дӀадалар бахьана долуш, и боху тӀе, и сакхталла тӀееанехь, مات قلبه, дог кхелхар ду цуьнан, дог лийр ду цуьнан, дог дакъалур ду цуьнан бохург ду иза. والحياء طريق المرء إلى الطاعات, цундела эхь-бехк хилар аьлла-кх цо, и къонах, и стаг, и йоӀ бен яц, и зуда а бен яц, и адам, и Делан лай, и муъмин стаг кхидолуш долу дикачу белхашка озош некъ бу и эхь хетар. وسبب لكسب الخيرات, иштта бахьана ду иза кхин диканашкахь хьо совваларе. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь вайна кхетташ доцца билгалдаьккхина, ай бусалба вежарий: الحياء لا يأتي إلا بخير, хьоьгахь эхь-бехк хилар ву, хьуна диканиг бен тӀедохьар дац хьуна, диканиг бен хир дац хьуна хьоьгахь эхь-бехк далахь аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь: الحياء كله خير, эхь-бехк ша дерриге дика цуьнан чохь ду хьуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Олу, эхь доцуш хила веза, аккха наха юкъахь лелалуш хила, тӀаккха эхь-бехк хила ца деза, хьан иза чӀогӀа шустрый ву иза, эхь-бехк, эхь хеташ вац иза бохуш а цхьа и нийса дац. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхехь хилар, эцан гӀиллакхаш юкъадогӀуш ду шуна эхь-бехк хилар, собаре хилар, эхь хеташ хилар, шен барамел хӀуманна сов ца валар. Цундела и хаза хин долуш долу гӀиллакх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина долуш долу и хаза гӀиллакх шигахь хилларг мел валахь а, цуьнан ийман садер ду шуна, цуьнан диканаш совдер ду шуна, нийса хила болуш болу некъа тӀе вер ву хьуна иза, ялсаманин некъа дӀа а гӀур ву иза. Амма эцу эхь-бехках дӀаваьлларг, цо гӀалат а доккхур ду хьуна, цо зулам а дийр ду хьуна, нахана юкъахь и юьхьӀаьржа хӀуьттур ву хьуна, ونال الخسران والندم, дохковийлар хир ду-кх цунна боху. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: الحياء من الإيمان, эхь-бехк иза ийманах ду шуна, والإيمان في الجنة, ткъа ийман ялсаманаш ду шуна, والبذاء من الجفاء, тӀаккха оьзда ца хилар, иза стаг шога хилар ду шуна, والجفاء في النار, ткъа шога хилар, иза жоьжахатен чу ду шуна аьлла-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисангахь вайн хӀун гойту, вайга хӀун аьлла вайн Элчано, хӀун боху цо аьлча, дера боху, эхь-бехк долуш хилалахьний, гӀиллакхе хилалахьний, собаре хилалахьний, сих ца луш хилалахьний боху. Иза ду хьуна, и стаг ялсаманин чу вуьгуш хила долуш долу гӀиллакх. فالإيمان يحث المؤمن على فعل الطاعات. Ийман, оцу стеган иймано а, и стаг дикачу Ӏамалшка сутара вац ву иза. Ткъа والحياء يمنع صاحبه من المعاصي. Амма хьоьгахь эхь-бехк хилар ву а, хьо Ӏеса хӀуманашех гена ваккха. Хьоьгахь долчу иймано хьо дика Ӏамалшка сутара во, хьоьгахь эхь-бехк делахь, эцу эхь-бехко хьоьга къинош ца летадойту аьлла. Цундела чӀогӀа коьрта лаьрра ду а, тӀаккха и эхь-бехк. فالحياء والإيمان قرنا جميعا, цундела ийман а, эхь-бехк а шийтта цхьаьна тесна ду уьш. فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. Цаьршинна цхьаъ хьоьгара дӀадолий, шолгӀаниг хьоьгара дӀадер ду хьуна. Хьоьгара эхь-бехк дӀадалахь, хьан ийман дӀадер ду хьуна, хьоьгара ийман дӀадалахь, эхь-бехк дӀадер ду хьуна. Ший а, цхьаьний а Делан лайгахь хила дезаш хаза хила долуш долу гӀиллакх ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къонахчуьнга аьлла-кх цуьнга весет деш: أوصيك بتقوى الله, ша весет до хьоьга АллахӀ Делах кхоьруш хилалахьний. وأن تستحي من الله كما تستحي رجلا صالحا من قومك. Хьо АллахӀ Делах эхь хеташ хилалахьний, АллахӀ Делах эхь хеташ хилалахьний, АллахӀ Дела реза воцург хьайх даларх, АллахӀ Делах эхь хеташ хилалахьний, хьайн къомехь волчу уггар Делах кхоьруш хила волуш волу стагана хьалха Ӏеса хӀума дан хьуна муха эхь хетар дара? Цул а чӀогӀа эцу АллахӀ Делах эхь хеташ хилалахьний аьлла-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь элира: استحيوا من الله حق الحياء, хьакъ ма-дду АллахӀ Делах эхь хеташ хилалаш аьлла. ТӀаккха шаьш элира боху асхьабаша: Делан Элча, алхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх АллахӀана, эцу Делах эхь хеташ ма ду тхо-м, эцу Делаца эхь-бехк долуш ма ду тхо-м аьлча, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хӀан, и ца боху ша. Делахь ша боху хӀун ду хьуна аьлча, الاستحياء من الله حق الحياء, хьакъ ма-дду АллахӀ Делах кхерар иза ду хьуна, أن تحفظ الرأس وما وعى, ахь хьайн корта а, цуьнан гонахьа дерг ахь лардар ду хьуна. Корта а, цуьнан гонахьа дерг хӀун ду? Хьан мотт бу хьарам долчух лерах Ӏалашбеш. Хьан бӀаьрг бу хьарам долчух хьажах Ӏалашдан дезаш. Хьан хазар ду-кх хьарам долчух ладогӀа Ӏалашдан дезаш. Иза ду хьуна, وتحفظ البطن وما حوى, хьайн бехке хьан гай а, хьарам долчух даар хьайн гай а, цуьнан гонахьа ерг а, тӀаккха ахь дегӀа, тӀаккха бехке меттиг а хьарам долчух ахь ларъяр ду хьуна аьлла. وتتذكر الموت والبلاء, иштта ахь диц ца дар ду хьуна, хьо кхелхарг хиларе, валар хьайна тӀедогӀург хиларе, хьо вахка а велла, хӀокху дуьнен чу дӀаверг хиларе. ومن أراد الآخرة, эцу эхартана ша сатеснарг мила валахь, эцу ялсамане ша езаш, эцу ялсаманега шовкъе хилларг мила валахь, ترك زينة الدنيا, дуьненан синкъерамаш, дуьненан хазнаш Ӏаддуьтур ма ду цо. فمن فعل ذلك, хӀинца ша дагардина хила болуш болу белхаш, уьш гӀовш тоьхна, тӀехь ларвелларг мила валахь, فقد استحيا من الله حق الحياء, бакъдолуш и ву-кх, хьакъ ма-дду АллахӀ Делах кхоьруш, АллахӀ Делах эхь-бехк лаьцна хила волуш волниг аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала иштта эцу хьоле дӀанисдойла вай. Делан Элчан асхьабаш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш шайна Ӏамийна хила болуш болу, цуьнан асхьабаша, цаьрга хилла и хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. Царна юккъехь цхьаболу асхьабаш а хилла-кх, Делан малайкашна тӀехь шайх эхь хеташ. Ӏаишас дуьйцу, цхьана дийнахь Делан Элча вара шен хӀусамехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, агӀор ваьлла Ӏаш. Иза шен цхьайолу насарш гучу а яьккхина, шен дегӀе садоӀуьйтуш Ӏаш волуш, неӀ туьйхира. Мила ву элира, Абу Бакр ву аьлла, чу вола Абу Бакр аьлла, Абу Бакр Сиддикъ чу веара, цуьнца цхьаьна Делан Элча кхин меттах а ца волуш, тӀаккха цуьнан улле вахахь хабарш дуьйцуш Ӏаш бара. Жимма хан елира, цул тӀаьхьа мила ву, Ӏумар ву аьлла, чу вола Ӏумар аьлла, Ӏумар чу веара. ТӀаккха Делан Элча дӀа ца нисвелира, шен жин гуш хилла шен носта, тӀаккха дӀа ца хьовлийра цо иза. Цул тӀаьхьа Ӏусман чу веара. Ӏусман неӀ туьйхира, мила ву Ӏусман, вабар делахь аьлла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьа а хиъна, хаза шена тӀе хӀума а тесна, Ӏусманана кечвелира иза. ТӀаккха Ӏусман чу а веана, юха уьш кхоъ дӀаваханчул тӀаьхьа Ӏаишас хаьттира: «ХӀай Делан Элча, ма тамашийна болх бара ахь бинарг. Абу Бакр Сиддикъ чу веачий дӀа ца нисвелла хьо, Ӏумар бин Хаттаб чу веачий дӀа ца нисвелла хьо. И Ӏусман чу вогӀучу собар делахьний аьлла, и чу валале нисвелла, хаза дӀа а хьулвелла, дӀа охьа ма хиира хьо», аьллачу хенахь, вайн Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишата аьлла: Вай оцу Ӏусманах, малайкаш ма ду эхь хеташ, малайкаш тӀехь шайх эхь хеташ хила волуш волу Ӏусманах шена муха хетар дацара цунах эхь аьлла. Иштта, тӀаккха, эхь-бехк долуш хилла асхьабаш, АллахӀ реза хуьлда царна. Ӏайшас боху, Дела реза хуьлда цунна, Делан элча Ӏайшатан хӀусамин чу дӀавоьллина. ХӀунда аьлча пайхамар дӀаволла, мича дӀаволла веза аьлча, пайхамарш даиманна а цхьа бакъо ю, ша дӀакхелхинчу меттехь дӀаволла везаш. Ткъа Ӏайшат хӀусамехь элча дӀакхелхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццу чохь ша дӀакхелхинчу чохь дӀавоьллина иза. Цул тӀаьхьа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамин чохь волуш Ӏаш хилла Ӏайшат дӀавоьллина. Цул тӀаьхьа Абу-Бакр Сиддикъ дӀакхелхинчу хенахь, Абу-Бакр Сиддикъ цуьнан улле дӀавоьллина. ДӀавоьллинчу хенахь Ӏайшас боху, шен чохь, шен цхьайолу шен тӀе бедар дӀа а йоккхий, шен массо а, шен паргӀат чохь зуда муха Ӏа, иза шен паргӀат Ӏараша, Ӏумар бин Хаттаб, иза дӀакхелхинчу хенахь, и шен хӀусаме иза дӀавоьллира, и дӀавоьллинчу хенахь, эцу Ӏумар бин Хаттаб и дӀакхелхина воллушехь, эцци а цунах эхь-бехк хеташ, шен хӀусаме чу яьлла ма яц ша, шен духар тӀедоьхна бен аьлла, хьажа, ма чӀогӀа эхь-бехк хилла эцу Ӏайшатех. АллахӀ реза хуьлийла царна. АллахӀ реза хуьлийла царна. Цундела, бусалба вежарий, эхь-бехк хилар иза вай динах ду шуна, вай дин юкъара схьадаккха йиш йолуш дац шуна, дӀадаккха йиш йолуш дац шуна. Эцу эхь-бехк хиларе шен декъош ду. Хьалхара дакъа хӀун ду? Хьалхара дакъа дер ду. Уггаре хьалха хьо эхь-бехк хила дезаш, хьуна эхь хета дезаш верг, хьо кхоьллина, хьо ларвеш, хьо кхиош хила волуш волу, хьо шега верзина волуш волу, хьоьга жоп доьхур долуш волу, хьан АллахӀ Дела ву хьуна. Цуьнан уггар хьалха цунах эхь хета деза хьуна. Цул тӀаьхьа даиманна хьайна тӀехӀиттина долуш долу малайкаш, вайна юккъехула лелаш хила долуш долу, и Делан цӀена лайш, эцу малайкашех эхь хета деза хьуна. КхоалгӀа адамах эхь хета деза хьуна, хьо санна болуш болу хьайн бусалба вежарш, йижаршех. ШолгӀа, доьалгӀа хьан хьайн дегӀах эхь хеташ хила везаш ву хьо. Сийлахьчу АллахӀ Дала пурба лахь, и декъош дуьйцур ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен элчан суннатехь дӀадахар лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен элчан суннатехь нисдойла вай.